iga ninka ine kazi ni ane kuruku Vincent tato mwabo magena mama ko imoka bachakire korona ngwa gacho tole bachakire utubege ito na enchira bagitenchira ubatario barabyo sitayo barabyo enchira omuntu agotumekwa egera tubenchira batay no barabyo no barabyo no inchengo gita Vincent magena odasi kurua se magena sawa wakole nasi yani uga saine gote bono gate dige digne gite goti karuwa ngoga ko ko butori bono ga ni ka ichengo tigende ngare kora era rende ngare kora akange ngare kora era rende yani muta ga ndere inche ke bono e kori uwa ya ina ba tomare entre ko sigari be mo ay konda nani wa chakre ko joko entu ay kunango Mwa aga. Motebye ngakere simi pinje nonda. Ayentura umana, ayentura umana. Igo bono gagu. Nenchira gutira. Egeite kiabe getu. Bono igo geita gas kiabe getu. Ekega. Kiabe getuga. Bosie kaga inchira. Egeite ki. Ni ga. Egeite ngiare ngo kare. Kare ngiare ngo. Ai. Igo bono egeite kiabe nga temporary. Temporary kiabe abegete. Geruziria. Attempt to reach out in a diplomatic way and it avoid the chaos. But instead, the brother ya college, ya ignore it. But then the tadi ya want. The brother na ne como engineer muna ya madabi, muna binde bija bara usimuna ndete na kimo murama no kwanire. Njogana inonyo kwana they never na ko twara ni katesi. Yono no ko onte bina ki ekengo koratori. Anyinje na kire era ngozi kwa boli yake ndede bando keke ba and that's why I am justified kwa weke ba on that kera indiliansi ningote kera ngo ko boli this is the way forward bando keke ba Mwanchi muligereria nande nitukolinde ndete kokoletera umugano ku rukinseme kigacha Nyacheki aigasinde nese location ya Nyacheki Liomoro sub location Bukemweli Kenyoro nabo igo ase constituency ya Bobasi county ya Kisii. Ese metandao ya Facebook nabo igo TikTok online mosa omoberga korokanaga complaint sana iguru yenchera ya sale bale guchikwagacha. Ase karokoligereria kulingana na maeleza ale gotebanga bale guchikwagacha yanko ya mo ekabaga kugitase bale gwetia umuchanga bono rende abantu baito babiri bakubolia maswali amange Mark Knight Mary Esther bantu online ngakimotaraika iga motoletera umugano igeri tumanye nkigendete kurwa saiga chinsemichiga nabo igo ekaro okochikonya kuligire no comment section abantu abange bakwana ngao entumune kenki abete seito bintumune bimbi abete seito namangana nayo bono nakikiagera to bangesa bali kurushinse mu cyabo songo wiga chinsemichiga cyanya Nyacheki elitonya ale konya rumugano kigimo nkikiye kokolekana gosenki kyalenge kurwa saiga tuyiguchinse mu cyonsi ibere elitonya ale ko babekira win mweka mu judge elio torenchera ki asaiga ko anyege konyarekana omorembo to kesengencho ntoliko koragento gekoleta chaos etagotema gotemanga nchera ki abantu bakoigwa na soko menya buya ase chinka especially kera abantu bali chindu makna chinkoro kutiga tukwane na abanyene mu cyoiga eli batwerese umugano yasobwekera Inchira nere tutagetetire bakarugo. Nere egeitana kieke egeitangero kieke omonene no yarere tari. Egeiteke eyene njira yaito gotira kibutie iki etire paka eskuru bono igo enjere nere ere common nere ya common yaite yaba murabane bono omochio iga noro oyo Gaston mumong nanira bono ga iga bono enjere nere takire gotira tutire ago totire nere tutire nere tire gochiro igo bono gagu nenchira gutira egeite kiabe getu bono igo egeita gas kiabe getuga ekega kiabe getuga bosie kaga inchira egeite ki ni ga egeite ngiare ngo kare ngiare ngo ai
karenki arengo igo bono geite kiaringa temporary temporary ekia babegete egekerusiria igo bono koruga gwe igo ene njira yoga yaitu ene njira yaitu ene njira yaitu igo kare enjera ngai yaringe yagatete mata ari ari gutirira ari yagatete mata twachaiga twagate nyombe ibogeka ibogeka tukarusi bono ko bubwiri bori twabeka bubwiri etira ari gutira aso bweri bori borari gutira paka getunu basi tukanyerusi tojiti ko ibore tukanyerusi tesa kengeka iga yarenge tukanyerusi kengeka yes tugatira nereye wancho muligereria karato ganda to kuligereria sa enchera na bere iga igo bono ekira kitana kie getire da engero kie okay oko balienda sara toto yakare kuirende haya ikagata iga mugacha gabugeka iga abono abono no mutu iga abono mubutorete echa nere ne akastori ne butoire echa ne butoire roche wona gwikiraga iga nwagoteba buri mubwae mosugeti ago kiremu yakine chibuti iga ina 8 feet nere iga 8 feet nopima korwa echa ne butoire echa ne butoire roche ga 8 feet torochi nere rigonjo kaiga yagenda nere iga ngo chikwane ngo chikwane singwa nchire rigotira muino chi feet irenge no ere 8 feet paka getu bado naga iga na 8 iga 8 konye mwasugeti mate ya 8 chiaring na kiako iboringa mumuna chite kurwa na mukamona iga ya ine chibuzi ko tariyo ana chirikabere ne chibuzi ariko butitamini chiri mwapimete kero montanya ole sha iga chiri tugarusi ari injiro chiechi ya sha erega kwae na shere kwago ere ikuo noche esi aruetari mwago kono ntange mabwiye sokoroki akiemesete njumotire ndoche toika sa iga kata isa toika iga ki bono oroje chane butoire chane butoire aiga bono oyore gokora iga mwa console tionde mumromi nonde tatiga elineri bebe elineri kori gochia oroje ne butoire cha only question chibuti nchiro the same format pakaro nchiro chechi chirote same nchiro chibuti cha bwate tu iga liyo paka getu aiga paka rugo paka getu no sukuru iga chibuti na mupima mesha iwe mensa taka mensa go sinyara lingo bono kango to ateri bebe lili chakire ta tokubeka kenge ebeke gote naye kwa kubeka libeke mubwatere beka kuruwa somo tate libe toli manyeti akali manyanze na wade ni ngapi 8 feet and 107 Go more than 8 feet 8 ntotoli gete goli more than 8 mate chira 12 pima ya go sema pima tena ate ne mego pi agu ya chirerenga iga yogo ikiraga 8 there 107 8 feet and 107 8 feet and 107 ndi mwatetega chikorando nkale mwatete intuto bano twali sogeti yakini 8 twaligete utwata tupime gatia nje tupime se chaega tieto so se chae na aga se chae na rato ligete kurugoro ka mwana bwate ba inchumo bwate kuruga naga bwate kuruga naga kastoni aga tanga naye kwalengo bwate bwata ate inu bwata ndi chibuti ate li bebe ire 811 ali 817 okay sawa bono gaiga turagenda totire paka getunu ntogo iga maate na bono ngokora tore turagenda getunu kora nche getunu na tambe taria umaita ba begeteri aba begete turasuka ke akego na tuiranira ari okay nono wancho muligere bono lero mbwate gasia nkong yago totire go chige tunugoro turatira toikere goro gwakisa wancho muligere bono ga abalinde
estimate injera kimura akore muigwane amangana atagendera koba entotageti yani nchenyora gisesi nyagacha yani nente ebintu chi ibuti otagete chirengane nturuka keba na ki intu ntura kana na ki lakini kama ate chire 12 plus chire 12 plus tutagete intu seru ate nkoira neto nyomba yago nere eri ikonyosore nere aha igana otete kobeka no ntagete kobeka agabo okay akini nchenyare gutiregetio kiboranje noje sa soro bagaroria so omuzo oyu wendu yane yo moel gaiga ngajige iga tata tigetia atenegererio motobo iga biko ningaji iga twanyorera marabare nga bekaye iga beko mote aiga irenga ere 8 feet suka uji moyo 105 8105 8107 8101 okay bali bari bwa kutamanya ono toko ndu pa merero wanjo murigereria mbia togenda tagutira gaiga uri mubonsi no bwa bamuraba iga amugiraga ko yuru kazi kweli Gono gonya confirm gaiga ibebeli ale 9 Existe neta de todo Nairobi di swali ga. geger 9 ani amwe bari ku Eyere naina. china lengo command tereko ega igo yabire 9 ankwango bonoga golio Canada okay bali bari kupima bana bora nyawera sinke okay kumochio no yongo no ro yu Canada oyole Canada no akari nenka ya bonse ya no ara okay mwari wanja tutigira no inside to gotigira ekera kunira epiko ni tuwabege epiko yega barowa bimitra 8 sawa tokubeka kama giyo kali tokirani igaye kereni gatoro kiro bakon ba ndu tu atagito ke seruri go chomorigereria eka etole sabari nawe igo gano mwali eparanereria terogora epere ili se posti okay geger 8105 Parane ali bono guchiari aria se posti ali no mwali ni pare ni second wanchoma no mwali sawa ali no abaiga bale babere ase mete esemete ali sinali ese mapuna 3 ya okay oli onde mu machando ri gando chino moke umusini yani tu atagita kisasi seruri ego tro chino no ye pose nyeta iyo nabo muntu akutirimbuka ma tu arabete go yo gutira ege cyane cyito machando musinini sana tro chiga kia sasi nini tutari kunya gukora kwenda aiga ikinali are sino kuigwana tu okuigwana tu yani kende kia kera inotali buri mumboya mboyo gabo tubwatega ona yo murali njengo okuigwana no aso kuigwana agubono a formula yona to kuri yatire mboke man abalende master bono chinkwana enjera moje ko mugo gobeka chinkwana asikira umuntu akoigwa mocheire moment ni amaskani ya kiro umuntu amaskani aratakire munyorenga bono nyani enjera nero ko ba engineer na muroyo minomo ya engine ngumi bono ko menye master tebeke ya inko tiana ko buri enko engine enje beka nyatere egende ko twatete maybe enjera umete mwa ya enjera David Mbwati your brother mbiyali ngaki ya ku advice ya uno muroman bona tenje menyete mwaye usaigo na nyombe yabu nitungaze ngamenyo agana nero wakana chwesa ko ominyokeri ya angakaniki imbesa bono imbesa kiaga chiko Anda ta anga baba to ere na kitu ya witu akara mo yita witu ngogoro kai ko baga atira na ere ndugu nene teriro gorabu ndugu nene teyo
emeteri no yuro motebeti nkorusia ari kwane ya taiyo ori taiyo nyama goso yuro mobegete yakini taiyo ari kwane ari aroki makosa ari kimakosa no bori onde bwensi ari kimakosa bakwiranirie bwa o korete o yuro mobegete oririe akamundu geta kamusumeke ari taiyo pi igorgora go otobe mumuruma netai otobayete roje emete ine ya ngero emete abegete mumuro ya garakonya tutara kare kwende tutaraterana akabeko yani omuntu mwaka mubekero enduwe yani kama ogorari omwana ori amo noje James beka kwani bole mo bwari kwa ate jibuti no mo mwari kwa takuruge tuno bakarori ate no ire bu akimurata na kwa tutara jibo bari ko beka njitari ndenda tokolera akimanda bochese cheli biya gwakora tutitire dirwo toikirige tunu ate no arenga oisire gukora tigatokorere kwago mate ngo mwate banga obole moboiga bwa se chaye ochia mwate anga mbwire ngani na kiro muntu nabwate korengana na echibuchi goteo okay obole mo number 1 unit 2 unit 3 equal this obole this fit obole this fit ngonye morekana yeah okay all right aiga nga kimwate baga aba no twale kuligere tarinjiga aya dogo nyira mwino motobo ya banta ba jago tuli atega ba pi motobo ure banta irengaje irenge rago dika 9119 801 8107 8109 9119 okay juga Niga. Aiga ngo batole biyaga. Juga. Bata onchore buti. Onchore buti. Awire ngatole. Niga. Awutole 11. Gokora ngamba. Yani bali kupima nje nale ngo bali tu. Gwalengo. Akara banya kupima into tunya kugamba. Nabeka rekebishu bintu. Ngona ande gwalenga akara bakoro. No, yani akara bagete bikamo to bagate bikamo biri. Tari nje nale kubwate ngoli mumura. Tari nje injo toka ikaranse tari. Okay. Jenese mpikoni. Mpikoni ere mpikoni nangwa. Aye maki aye. Ese aye. Atene kaya batoko bwata ata kuchi. Ota ko. Ve kaya sisi ko bere 9. Yani sisi ko bere gwate abachiri. 11 139. 11 Inju 11 139 ulenda njachia igeta kirikoba 8 intu to ikaransa ali bana kupima tali kina pimeteka aba antu abu bali kwete kara amauga ya ngayalenge alenge ma alenge side yamwe ujeta itakoira na imali nenjira ekaya batata toko bekera ekaya bata ni tusumegete otukoganda muino post diri na kiba begete diri nje na rengo post itali kwa bandere post yenga yere tali kwa bande chikayaba joji jubene okay no go post muino no robe post ene ya omoto ino yong moino orwa banyane post ye yura post nero okay irenga ya nyore 13 116 ndiba gali ya 8 okay Binde no koigwana bana mo koigwana na bire ata inki okay ando chenga measurements njiri borongo Kerelie awire ngamole yo moe 13 feet man egeita lenda egeita karo kintuoro botan egeita ntuo egeita karo kyo iga
13,160 ngomia ati ne giche orietiri 13,160. All right, bono ntumanyita ase lisa Ande para mate. Ande para mate na aran ase to kwanda paro egeita mate kende ya to egeita bono abun 20. bono singen No about 20. parmate okay parmate ngai again don't tayeti ne rinta tayo chie eruti ya mat ya ega angkwango anku ndugu ya nenen bono egito koranik iswali rahisi tu bono osomo chando na ase para bono na master basa bakonguru kibono to kora kuruga bono njingo saba chibuti njenda jire ngane we grabu giche nyore access yo gotire njit ningo kana buti je asanda ta chine na sanda kale kwen gicha ave straight chibuti chire ngaine ese kwende gane ngotiri materials yo safa to nyore chibuti chiga chire 12 13 8 chiko ira na chiri cyako kyonsi bono wika mochiko nande makore fresh ga ya fresh oka gosekera mochi mugima ate twarani saji saregete no akaroso gichanyi kuruga abakari kirengane kururu na twaika kurugete ne issue yegeita egeita karokyo kona tachifiti chinda etimura authenticate na ki mwana chitebogeka mwa security egaika abono nchenta gete geiteke timba sakanyora liringo tirie gento naje kanya kusaba yake bungu naye kwa sota se mitandao fact naye kwa gereta tolega iga chinse chiga what can you say kulingana na statements chance buna tu etana ni tu akori nkiura tebia bananchi nkiura te abantu singincho monto sote on record yokobeka mangana iga bakatolega iga naye njege ntonda asabengelina abantu batubwatesi ne yanko yani na tata bachama baigwane enchire ina batebire ebe iko na nyoe batebe echage kuruga iga para chibuti chirengane bakagetunu ebe boigo alafu kero munta tonyore access ya kuruga iga bakase togoika minto asto kwagacha ya amalembe tutagete ntutete gwetana nande gento abantu batakere kumanya umuchiwe mnure iga bona iga olembe toyo ya bateme goikaransa buna chianko bateme gotolentero molembe kiagera chikazin chianko chianti toitaine ya tuteto molembe. So far your relationship nechi anko chi agote teribia na your cousins nchenda abe satisfied anko anoga kora bunateba toigwane no bwate swali lindo raboli moigo gogo second yons mwana ogo njitu nolo chamna kyang na tebe talie na role tete vinte vi mitanda to kabinyora entonces te como gol Onya go take time usikera roje vindevi go kana usavi wete andi out kiagera kera message kera andi kerete ndandi kerete nga I'm waiting for your call ekera ba call distraction ngama devi I don't want to stop over any nonsense evinte that's how na mo ilanireti yale con nothing I want you I'm waiting for your call wherever na might take care it but like no yo asita yo na ko exchange na re pues semurame o semata bike na bana might nganchete ande mbamanyete but ekera mwari umwakire na twate bireyo enugenda atakuru pagabu mobeke chifiti chireiko mpaka getunu straight asita yo toko kiagera u still you will get access to your place then we need your place na njenga simbo kyanyenta itokogita today mwara CCTV kera ya bwata bu umono na ta kumuro tibako simeke bintabu ne anke ya ele ebintu bale kole merabu egeitabu ebintu bakole meraga shiri ya wetuka imbi manyeti so for that reason I want to secure my compound ingite igo ndida idinga ngeite kina banko ketagura ira numuna secure my compound and then to gotwara this problem ya nanye nikira moko chikogita seino gocho gita mole kama moko egitira une para mata umomenyete ase gito mubunge inkinje morengera tinanta ke konyegetiga keigo lioka nga yetu muna soko uru kera ya ikirina once and once for all gatobeke mutenenere aya muna yo manyano wonoro ne monendu we ya ginero Vincent beka
mogite kurwabu bakagetuna anya muri gokora igo still problem weurika Samaliete njengero kwa Kennedy Nyabuto Nyamari. Karibu sana. Ndi master. Master. Karibu sana. Ngakiwa korege master. Wano na bamba geterende. Anyway. Igo bono kuchakira rinde kerengo genda bwango. Njakire kuruga bwo na ayari tobe kirito kuchakira. Chakira ndonsi kabisa seba karato tebigoro yenka yawo. Okay. Umuchi yo oseino baiga bono nae omumuro uraiga na ibiko bono rato erese igoro ya sai totarachi go soiki kya toreta. Okay. Bona saya intu ntomenyete no murembe gatigo chuga iko gasarika. Na tuwa igore tu 1968 kuru 1968 no to butete buya chindu chiane chikagenda mumbu nje ngatikara njibikaga na batokunya ko kwasiria nande na botori ndende tomochi muchibuya nyani kanisa ngo chere woti nini yatusabiraga abaiguri baita ayo masite 2018 uyo umugaka mungina asirete January alitwa mututete igona so muchiyo igekara to kweresa aye no mumuro karenga ndero mumuro gatatu igo bamura bamino bande mbaro babira banene nabo igo umuke muhamotinaro ukombwati nero karense ya mumbu njebone menyete nyumba yendu yani matari mumuromoni paramati na no mumuromoni no gachite paramati na nyumba yaga ni mumuro yo kombwati no yo kubwati gasto aya nayo yo kabiri njino yo gatatu lino mutangi mate oyo no mokogoti no mokogoti yemo mongina dogoro mwane batia won oyo momo yonko bwati wane kakore to kuchirugo turaba murabana no kogenda bwange gaika bwango igekare geita kirige kobe ko intu twati to burimo aba murabane oigo bone karamura muraba iga mwensi muchiete mugahatira uburimo use mukamwa ko wahatira no burimo aba igori bagatata ibarengere barenge moyo twatete tare 5 mwiso wa 2000 nali twati to burimo iso na mamo mino bonse baro baro bagatwana na kimutagwa tubure tugatubure tukabeka enjere kurgururoche paka getun 80 feet paka getun enjere yaitu to gotirira ile mu gwata muri abande mbara gose no na bara buntu abatebeti yakini batena bakari mumbu bona ibika kwalinga utwalinge babere haya no yiga uri Canada oyo yiga bono omoyo kabere oyo kubwati oyo nkubwati tugata yani umwisiko yo makoti no alinga nawo kina tukunya kungusa chibuti na ero yuri maigao tugakora amura umwako mo bakorokera nisikiro sumundago akomenya asobia dende twabeire go buya tutabwati mangana twabeire bona yakire katika bere Mungu ano yo minto makokoti yiga stone uyo kombwati orentire geitakeri obekire gari na akiri korali gire na kibono na kingo chakonyora nje access ntire because yo kobeka ali osiekirikeri eko bungu kamenyete koruma ninchenyete lakini bakambuka bakatena kina abatoko ikibungu ekana chikuwa melimona nganyona anda onentere kisungusungu ngo chikoruwe sina arenge kanya kisungusungu ona nayo gotenini geita muine na liali moyo ngobwata rindi bakombwa njengwa mino mayari moyari umungine yari ndiko nyoro bongo bwa Tanzania tena nkiba mtegita giko beko pakomugambi na acheto okurukuchava umuchief ukobori tugata ari gutira na kimwatiro oyo gaki gutira bakata ari gutira tugatunga moga gutira paka tuikiga ari rogoro echo abantu agwekera bajiko cha kisungusungu yale ndo the following day bakatukule ibintu ebyo bakateba nayo utakagurukana gita nkebeko nkararende abantu abakire nabaraise konge njenkaringe ngorinze ngatena ki tikabakare kina batagite bakabege gita keria bakangeke bungu amatuka 3 nganyona ndi bungu byakare bya chenchi bone geko bungu onsi igoro bakakara ngaria gake bono ngujikoboli naki wabante barutana noyo kubunga noyo bungete oyinu umwana one batane yarugate bungu akea ka kerende
Ninachakira nje ntagete kwagacha nande. Totara chugika so kwagacha. Ekaro mugwatira no bule mugaiga. Aso muchio. Obole mekaro gwatu asana le demarcation siko bekero umuntu manyanga enenjera. Enenjera igego sub common interest abantu bonsi para so muchio. Demarcation to abe. Ekaro gwakesa muromi no monene mate. Oino mokogoti ule gaiga aso mongina ahenole gatiaiga no murondo yoko bwati ndo. Ekaro moko mugwata enjere esenje esta bole mobese style. Moro kera natinga gi bono gaiga asenginchira mu mata. Enjere common asikiro montagweta o access para. Mu abegeta sai. Ento begeta. Ngai bone goikira egita gigo chakubekwa enjere ikebekire commonly. Bona abuna ngira ona asinyetu. Because torochi asali ekaro kuligireria ngoro kiale nga naros ekaro bona ariko kwagacha gusenjere yale kubekwa. Muchanda no lengo nyumegita githaracha. Muchanda to lengo okorwa buli nyisiele. Bono muchanda ojete kare gigeita. No tuja kuminana. Egeita. Ata kwa zinandu mumuro monene no igete gari urubago ruri igo yako bege geita so asoega. Turuchiga mbuaye yakini njira yarere turu no eso time. Njira no eso time. Igo ne gentu kiarentete sita ne geita keria gekobekwa egita gete koba turu njira ne yabantu bonse. Togotira twande skuru nande baenda roche. Bono gaiga asekonyo gweta furi wajire kwa nyolire. Na nyolire geita kire permanent. Mwabwate kuburukana kondi na muroyo mino mokogoti. Ya ndukabwate kurwa. Egere geita giacha bona libo. Bona libo bona twachakana. Muchando gune geita ngaki inoro liole. Muchando to lengo twalinge biwa tuigwana ine. Togotira iga twatira tukuru muntu ogende skuru batrimba bagenda roche. Bona kare geita kiabe kwate bona gwasiekire. Igo no gwata access yo so aga utiro chigwa ngwate mete ko bolinga endo bunga kimwa beke geiteka. Ena jete ko bolia bakansieka bakangeke bunguo. Bakambua. Bakanende bakakesungusungu nembwate. Okay, basiekire bakoire ke bunguo. Ke bunguo ke bakwa. Eba ko anga ko igoro gwe. Na igora naita. Ngaki ko irete ringane irie kare bona ko wege. Bone kare na injinga chinya korengere ri ni kurengere naki. Bono na igwe ke bunguo na chinya kosogi kwende naita. Ekarenta gite gutirinya ne ngombe yane nyire gorogoro kulisi. Tekombe robo kon. Igente kinganza kanyana mbobeke. Njirende ngagenda ngatebinyo no mugambi nakigente ngori ngirikongira buya. Ngirikongira buya because enjire yere common yabantu bo bonse. Togoswa nyemu amama to gocha twaswa mu amama. Twense yakini enjira ere direct. Nyo ndo gocho kubeke gita kiane na motebeti akubeka kenge kaiga ari atige njira yaregende direct. Paka getun. Okay. Egite gekobeka. Ondenale asa muraba bami no bande. Kando naye. Olio monene no olio okabere. Senje no mukogoti obegete. Nkwate mete kukwana barunga muroyo minto mukogoti. Obekire gita ga senjire takire kobe pare access kero mundu boy. Na babore tibonse. Ngibaira nige. Abatebete na kia yogotira. Bagateba tigonyo arenjera yogotira. Because ngatiole. Na bato tebete uyu okurukoyu no uyu kurusima na bakwanite. That is why bangatirite gali gotira nandi bagaje bagatagura. Bagatiga na ogende bakamate ntira. Koigura. Igomba kweta so wete. Mbangete yakini bagaticha bona turujigite kabe. Bagatagura kare barenta kisungusungu bagatagura asai. Okay. Egwate makukana nga bana totike bungweke okaleta kisungusungu. Kisungusungu ngiyeko gero koleta kisungusungu. Bona nje na kisungusungu ababara. Kisungusungu emini n'abantu ababo chinjo omuntu. Igo meaning nga muntu bona nturitain bachete kankora. Ngiba okora temba gwa project. Abachete bakombole ngiote nireti egeita gekobeko. Ngobate binje ga egeite nkangotira gukikwane eri nkabaro kibakakwane. Enjire ye tobegete ga gotira. Baka nanje baka yani baraburo gakaraki. Bakansingati yani bakambu ibirenga bakantangirana. N'umuntu ni karanstensa kanyoba ngo bwachire. Nani negeita kebe bakomugambi oro ngatiga. Ngatiga tende ngarana tigatura atiga mangana turanya tigara ngego. Bona nanyore bono na egento kili nare ko bori mbuya kiarenge. Igongwa chitebono gatiga story. Ngatiga mbuya kiarenge naki egeita kili nare ko bori naki inkinge ko bekerwari nandi nenjera ya access. Ngiye ko bekerwari. Igo ninje ntatakiri ko chia.
Oiko bono jiwe kisungusungi acha ngwake achi nguru gacho gatiga. ngaratiga bangeire kebungu eki nande bachenjire ibungu ngabairanirie kebungu ngochaga ngatengi ngokora ibungu bya chenji Oyo guchenje kibungongo. bon tima yetu yo chenjite ibungu yakini no bara oyo omone yarori omwana one yarori Oiko yo chenje no muroja. ne yarori ngairende byari go chibu bikarenti binga batwate bire black ngatikanya bono bire yero Bona amatuka igonsi. Mumuro yo minomoke. Ngo communicate yo endugo. Is your younger brother. Endugo ngitoko buna. bono nje ikekere bono geita kiacha kabuno wanja akirito wantu kasinyana bono agansa contreten agansa ko lika sim message voice message yakonda ma konte bitis and this mangana akabama bibono paka bono igaikire paka ni kirite igono nturi kukwana nere voice message yakondira chire chimbe Ngi agode. agonte ino ngere 24 hours ekere nari gutirio muchanga ikira kita gigakwama ngabeka ekoko ugakwama nkanyebeka nsa link yenyore chinguru echinde tire agante 24 hours yo ekoko tijiru jinkarana ki ate inje ntagite gasi yani kikira kita kiaire nunsu tinkalenta abantu mba imburu bakareki baire ekoko to yani nchake gasi aye akaira egaika nachakire gutirio muchanga uruche gano mugondo uringa ali bona sana atobuni gutiria ndo muchanga bamanyira kwa nando gorari bambekere nande egeita Eite kekera tora ngo gejande. Nelinga ekarongo tema ko imagine. Mo chando ekera mo ko baga go turete ni message yo kalete kisungu uno goteba. Amuraba minaba mumuro monene naro oyo omenyete buo goteba. Gote mulgo share nere nkiuta kwandro mwana yo mintomoke. nere ngomo tebinde nere akumine nkiege gokora bono nere turi komoga na yako mbona kituri komoga indintu kiye kare gokora na bakuburi bonzi yona ngo bobona ngentu kiye kibakora Chi ankonchiro chi neibanchiro maybe chiro chimanya batema go solve lingane liga mororenchira kiriko era litarache wika akongubuna okoletera baka abantu twakwani bakacyange icyonsi kiro abandi basirire bakira abandi mbaro twaburi nyene abara bakubona nkiye kagenderete mochando negeita gyoka egeita kende kya onke na turita ni ngiyo kende kero kya ketali bigeita maybe ora teme ko nyara sana mwa mojane tene yanje ndo moja netiande ndo moja netiande njenyo ore njirango tire that so iye itweli twabegete enchire yunga ngaye moeli bwenchire ye pake skuru goro chibuti nchire ngaine bakaru no chire ngaine bona somo chando olenge itao ingange itansa bona kulingana na ekaro kulike gita kiri no tokirige twins mumuro yo minomoke kiata kire ko kiata kire ko korage ita ata kira be kia ekando agotigere libaga egeta kere liga kere gocha iga ali nchege aimbe ntoka direct chibuti chigende direct bakaru enchire mbona ne yabantu bonse kande bakarochi egeita tali egeko bekugerio okobunga enchire yakaba open era nyota tukobeka no muchango noje ubeke ne gori atire tiere bonya ne gori atire ti egeita kya kabera gochia muntu atari ko swipe enchire ere etire yabantu bonse nere no ali na inche no kero muntu no ali we family because uri muno we family bona na benge bona mu abando gweta kwa makanda na mu abande bona gweta ne ari ingaro kiki yako nturitaniriyo ngaki bona ugachio kaombi ukamanga bona mangana yalire bona lende tiga ubugimo bwawe bakawaida kumbo muchando gochore gochore gochibosi toresa ngo bona muchando ngakio chagete gocha bona muchando ye ochagete gocha ogachaka liringo chaka imantara chaka gutiri materials ndiye liwachagete bindi mbwango igechi wiki ya ibere chali imantara chiko gutiri materials chombe chanto chubole mbwana ndo korobole ngoji gutiri chiombe chiane nganyayira ndo apwisi yali likori wika chiombe chia igo chiombe chiane mati igo to agacheti eninya gachete nyomba yakinyi menyetio okay to be on spima mati okay ono ngutirie ngombe chakanyayira ndo apwisi yali pakapara kuruga pakapara ngokumia ngombe roje toji konyete na tero magotire ndagira gotire osobo nyasi ngoji koboli makoko tinkie na inje timanye tingo jikobolia oyanganya na umwana ulione nakina ando kuira ndiri nakina njitima itina round up ngo itere oyu mwana ulione finise nabanyira neretiko njenga tiga nganya mangana magetinya okora tiga na tiria ngombe yanake nanye minyoki yatira ngara ombi rende ngara ombi lingo tiribone kwerende ngo tirie bintu byane
egeita kerikiaro gorenga nche kiaro oyimo muri oyo minte kara ari kobeka eto omonto ore gokebeka etenda paka mariko nimbwate ndokwanete nere ina tebete na egeite gokobeka ngo chigotirie nande ngo chigotagora omomuri oyo minte akamanya bonte na yaya keri getari permanent keri ogosimura emete ayo tirie ebinto biao ochirogoro bwagacha into na magendero tutagete paka tukarikira nice igo geita nkebekire gatiari nyumo tarajaga kwa nkebekire gatiari ikitwatorete getari permanent yani structure ga structure ga chuma lakini kababegete meterende sites now bona yaikire twake rusirende ya rusi gurende narende bagamira ngo tiriande bintu batena ki rusi ebintu biri bona sofanga kiko egeita igangwa chikwa twareke bungu abo yatina atwara bono inko ebereri bono ne enko ebereri bono muisuko rio minto naki inyigorerenye nyeti na nyeti nabagambe bakaja bakagune kiburi kiarenga ali ekere yero ilimo isonde onyegetenga kibono tali wa access rora njegetenga kyo tali wa access eruti konyo ndali wa access yani ngoitaga ngora igori ndi nyendi moigo na yakino ni nacha akete full time nali natebetie bagambi narende nkoyaga chande one ngo siekeru nali baje tukobunike buri kirie kaka bango kali yake baganza kukigora ngacha konyoro uru yokuratira ngake mo kwigwana ngaka aga structure na bekire gana bokarusi ngoe mo kwigwana ne oyimo muri uyo minto yo oya mukogoti igona nde mugete mugacha kurakwana bano twigwanete riri naki ngo egente gokobeka mate kwa bekirikiri agatena mate arate bwati ko ngeni ni kibungu nkero yakini oreke twabeka busa usayo nabo gocho apruti nabante nyeti materials kiargo kirikira naki nabi bungombiro nje nkaira ngaki aituru rende nkaira yani simbo anda kamentanga magendro naro tutagete ari tokakwana bakesimi nere bakangalike binte binse nindigetense bone kare nande bona na ikire bono njitima nyetingi kegenderete na nyole nando mumuro yone nando uyo gosie kangenderete gotirie bintu okobe imbra ya bete nyingi mumuro yone osiekire oyo kogita nko mobori nkiki okora ni nae gwe oda ni na tata na kioko gwe oda nari twatebete igotalie magoso ngasinyo na inche binde bigansinya ekermo aguriga nkiye kwera kwali gedensi inari kuriga in case record ningi ngo imagine tinga nabara nabara hunchuke tukalikira ne record na egeiteke twatebaniri ngo chokotirie bintu chikali bona toni ninge karera na mbuyari ni yobaga teke bungu ni ekekerokyo ndusi mariko no mbwate nari tukakwana mpaka nene aresi mpaka umuntu amanyite bakonzi mbamanyite mpaka nyono yo mukoti na arengo bakoyi ayete ndara osigeita no arenge oro wachakira gutire bintu byao mu mwana oyogo o bekire geite structure otijire amineti ngabona mueta ntoeta oirwe oda na ise bono akoteba na iso mueta wana kero yekirego ngakingi yachikia estose nande uchire bono oremire singotiri eri na ikiri nande oremire nchire igotira na ara yaremire na aranyisari oremire no mugondo bona asinyiru na kingotira ekina kero kina amanyira kwa na report police na rikiri obi na arentira bagambi batebire aya ituru batire gabo tiga saya kamukotirie ebintu byao nkyo umuntu akoremira botuko sasa asa yaremire no nyaroche na arira sasa babalemete ni sasa ya botuko what was the hidden meaning ngwa baroje sasa bali mitaye tuwabwatire twate maambitare mete marago batare mete nakia kore musa ngai yaje tukanyora tembo tukare mete enjire ya uwa wino nyiroche nsa gutira bona ikire bono harimire so far bono ngiendrete bono elingo tirio materials bona ara tiranga matukata ta ngocha kanya yarimi yawe kore imbure yari gutuna yandire ndere tura kwende gusweri ira bona so far bono batukwana iga ngigendrete somochio bona turita ninginero na tintirie bintu kucha nenda amwe mukora nenda amwe mbwate paka chi message nindi kere chimbe sana
Karonko ligiriria no mugaka we miaka maybe akarugo tema akarugo kuligiriria ibia kana bukunya ko imagine nkibona murumi ntago nkorera iyo ngiye to kubuna kwanya ko tema kuirengereri buyote bego ngiye to kubuna ngakia mangana ya guchikoba ngai to kurira. Well, abuaro eyere gose arakabire. Number 1 yere. Oyombora mu murumi tuturwite ndayem. Oro. Agotumiko omwana. Toja kuramana no omwana. Omwana ne turamanya no omwana oli bobe gose no mu murumi ntoribo. Nje bona nyirete na omu murumi nto okali gutumika omwana oyo bobe. Kanga omwana ono yanere ngo charambo naki tata ntebi na iga nero ore ground na kioroje. Yakini inyora nturiko swana na ne tumenyete kom. Bona igo njenga tena mu muru yu minto nero bwate ndamwamu tata itene njenga le magenda. Mumurumi because ya kutumika omwana wae nanji mwana wae nto atira ni komo kujikumu komo tena korai Omwana wae no wale yana na kuligrete na to kona yana komo leta ande sekuru gabo mwanya ko iranira no mwana njendo anya ko iranira nere kende nakera mo kwana kero munda ko lindu bia ngo mwana ki mwana nembu yole ntwanya ko ramana to bwata ni yesati njimbu ya tole bono mongena na chio sira omwaka wante yo 2018 matanga nakoleka nasi nke abantu mbaje bamura bamino mbajete lakini mba supported ya mba supported gurwabo ekero matanga akolekana muate magosolungana linde goro ya mangana yenjira mangana njira ntukwane tinkente nkialengo Iwa kuigwana nko alengo okuigwana kwa alengo obuya kirori kigo je taiga bafata baje batolendere misa kira bairi bari kurumbali mbali bakaho bari ko batuma ku rwa America bacha batoleresia bato apole ni nduwa bwate manganande mate karo munda utrete ne bugima bwa one gendo ke besana especially ne gendo ke kwanda no na sesheria wanya kuboko ende baka nyecheki police obeke obi bugima bwa ne mbole ndenje na ali gire chiopi ina liye ketangani na begete opi no ira tirinko bo ngote unankalente kusungusungu no hakira mangana nya kubwati kuna basigari umuntu okobeka indanja lenda abe kubyara gose getambukirwe kolekana sare nja bande beti na agenda ekana begete opi ya bande na agenda kore bintu byao muntu urare tali yaro buji gogoteni ngo motebire na kirinde nkarembe kirego na indanja igole na kingoko ade na agenda ono jena mangana ya basigari bara gote na agenda kore bintu byao iyo toro jina bara gurende tukumanya nene baro bakali ono mundara katena gendo ogendere gweti bali babegete kwende injection na kiro igotoro ina inde intention o manyere to mo stress ya up to this moment kwale murumi no kera nde shwa na ba ara tegere clip iki o isokolgere kamera linkiora mate njenda to kwanero yo minto yo makobati nkomo boli ngitokobuna njenero kumbwatia ndwanya kubwata na sati na metensi ya isko nkomo boli ngitokobuna ginkokora magenderana anyina nili ante ngitokobuna akobabe ko mwana tuje kwetana no mwana akocha kutenenie magenderana njena na abwata naki nki gaston tokobuna yani n'kindu cyane nene yo nene simyo na oyuru nkimoro cyo tokobuna no mwana na magena ngitokobuna nera nje nonde nkaga imyaka yonse mwanya ko gutwa saliri kende nturaiba ngombe no ntore ndete bakana twalinda abayigoli bakabakire amatango twanya kora peacefully kubwata na konde gotayo agakora ngo mutinyu mugima bakatuka tutumunyi nkibona gyajete maega gyatalente to cyo gweta mokora karengo chaka kwagaja muchaka amangana maya ko swa manga kubekira ubugima bwane baba intenje na ndagena nje munyira neli na inki na nje no nyigo irega nje no mumuro gatatu ina araba nje ndagete munyira ni monde inki ngitoko bona no uyu anya wikase straight je ko nga tolio bintu ke onya bwana kitani ko ningo bona nje ndi kinyigo irarende ngirende ko stress ekaro gote ba mo gonkora igo meaning onde nale bakubwaterana nere bon no inko boboli bon sin chene rona ki abatoro jinisi ko bamenyete na baro bayigu
no bakamanyeta abo no tagitama gendera na inji nitagitama gendera ne gesonaga bono inkende nko inderu ngimba ba inko angiago akotenendo especially omo yomo kokoti inki mochifu naro chese mitandao batuletie abantu mbachite bakabamba ata eparabia ngigialengereri diri bono otwata getonyate yatwe karage gento gari sie getu yatunyore access singotira mba koletabo mba koletabo ekaro ba koletabo kurwa magosa nda be magosa nari yajete ko bona ande akarimbu bono ga uri kuri karimu likarimu bakabeke kwende gutira kwende gatena beka igari bebe gutira bakabeka bikoni sibono twakorire bakamanya bona saina anda akarimu bono likuri likarimu no lile nsawo amukori na lile ngo ile reporting at least watete nari bajete ekera yari mitu noje kara yari mitu na barentete bono bakamagocha gwata bakamanya gocha gwa after batire kende ngeregia gasari bono kende ngira sarika ndatatika bono ngira gitege ko kwama na naji gutiri ge ko kwama ko basa yari na arayi bo narai usaba kwa gusa abana inchi mbali bakoligirete usaba kwa gubono konene nkurukyo goyo ai buno mugaka nenjo mugaka gatena ki umwana image nantigane nkole bintu byane antigane pi antigane nje no mugaka ndenka na ino umwana umwa antigane nkole bintu byane namagenda ndatike ko triten chi message no andi kerete chimbe akaonte bi 72 hours nkororande boni ge nji kabire yo na ingorusu na bazaka bakonde 72 hours namanya kor tuteni ngere of the highest order omwana bwa oiga agoteba ugosieka no ale aiga oyindete koreta nabo igonya kinkonyora libanko kiranda baiga bandi bali siko elitonya konyora response yabo century ingei yamulete na ere gaiga elinera twe response ya igoro ya ise amangana iga ukwana goiga na yeke nabo igonkoreta ande mumurabu mwako iga uyu kwanya mokora semitandao nera raira nelinga nkiamangana iga lengi nabo iga bantu bali babiri batatu gaiga muswati mwabona ali gaiga nonde nera munyakenyoro ya mubabere eli tonyaganya response igoro linga neliga togendete kunyukubwati tochiandare karibu sana samaleta ngikoro thank you asamaleta ngoro Vincent Magena Nyamari karibu sana Vincent ngana kwani runanko yago gaiga nkwa motegerera ande no ale no mwikra stenere gago kwani serious allegations about threatening ko mabwa ene boigo egeita kelia nki ayo manyete sofa buna ayo lenka what do you know tutebyange muganogo muganone about inka ikimaite kerna chitenka anko nyabuto na anko euro yote chete Canada bantireti bakangora kikorogoro getuno bakamate na buna ule mabugwenete ko bagu na buna babagaine so yekeire bakante yenchere yarenge 8 feet na banyeligete na hote 2000 so enjere yekera umugako rusiri 8 feet korwale bakakwa erogoro na bado korkwa erogoro nande boge kaiga ando rusi another 8 feet yamanya nande gutira ochirogoro so ekyo sago chora bolnek anyale batete esobe like enchere pathway ekorukoru getuno pakapara ewonete koran e one way korogoro pakapara etabwati miendas so the main complaint ne lirogoro esebanyigate tibogeka ewonete utira lyoka so ana chire kabere igo boli mubuna boli gochirogoro aiga koino egeta aiga smart ko bikegeta SHI korogoro korwa gutuka magasomwa mugaka nabo igo mumuronde naro kakarerogoro ono ngayi muchandora century asenche eso muchandore ngochakira kormata nere open pakarogoro pakarogoro pakSHI baskuinerete bon nande koruge ga SHI dike gotira lyo karogoro bwate getuno ekagata bogeka ekamanya gochotira ekamanya kubwata getuno
Abwese gatete bogeka omuntu onachire my dad. Ona ndaka na 8 feet. Ocha mate. Ona kiki akoboli na the same thing ekera abagambi bachite elibona mangana igaba bakaruoro bakaruskoru 8 feet chiri bakanyebeka to 12 feet. Bado agutira. Bado 12 feet echo chigatira chigekese chae. Kirichikese chae nande chikana chanande bogeka. Nande 12. But nonye inumuise I think ngotira muri gereri gotira. The same measurements chiruetega antugwa chibuti na nini na botogotira tokoron the same to clarify nonya bananchi bamanye what it is. Yes. That is the same thing. The same thing ekolra the same thing ekolra gochirogoro. So mwakonda kobuli biye. Yes. Onyore justice ke okolekana. Why don't justice cut across? Onyore nkurwa monene maate para paka getunoro. Tomaina ki eyeiga goikiraga yente kiangeli go disturbed ikiga public. Inare question. Baso fano mo komino nera gote ngaoneire. Yeah. Abagambia babachitega no kwalenge. Ngwate meta kubolinga, why are you doing this? Tinalengo rekero bachite. Ubone kero kwachito kanyaranga babekire demarcations yichinchire. What was your reaction? My reaction nachete back pakaso mugambi. Namwereste what it was. According no nek namo boleti bye ngwachi etokanyara egeitege siekire ekere geitege siekire as law says ekwenkobalikira bonsi bane notice that read tukogete mwa value yourself gendo getengo ntitaite komanya why kere this way. Igo meaning first of all mbabu neteli chika so kobunegeita. Yeah. Second tangira nerete. Igo meaning yo minetinga mbabu ate warrant yo kobunegeita. One you akoboli. Because eki number 1 kikagera tasa yu akalemu osegeite kikia verte installed. Umuchando igabwe geita no lengo there before. Ekero lengororo abagambia abagambara ngiretigu bache konyo solve bache tigo solve. So ya vetereiri kotumia means go attract attention na kiagerta kole giakolete elinde eserikali echeime onyo kego cheime because onyo le barabwa abanyane basinyiru eserikali ekonye kogaya nebintu ebi bikali amangana amanyi muchano webo gita kwa kwandrenga no lengo ngakyo lengo. Anka agoteba anko ya nega agoteba alinire access gochia kerege itage ko install wekiga natigete kerona rwete nkai natigete giechibao kia mabati chena chitenganya lekia kero agoteba korwe kereke kia bete installed omochando noro buneresa batie so mochando iga na chitaka egwe bibunguo byo access kurmate kochirogoro. Pono koruwa buno nta mai nando muchando nde sochirete. Ngwaje toka chenje ebibuli. Ebibuli. Ena chencheti ekero bono ekero aletete kills ekero kurende ngwaro che clip kelke go samba online. Yeah. That is the time na chencheti because imbai wana ntenendo ya ena ki ko kora wet materials yecho okoleki oira nigeita kile. Some days chikaera. Tanya okeirani. Aga akanga kiresimi agante kiagera likatinda itonya go chandana nere bono keirani such that gago chakoboli tro chinche na baire nchira kurumata abakarugo ne yende ye korukorogore chikerese ina abaire chituomerane chiumerane kingo sieke geite omae komboli. Yobono so far ekwabe geteke buli after bayatiri materials. Yeah. Bakolire ukamakoirani na kiliali. Igo meaning nga konyara materials nchiyo bawate bachinde cyale gutira. Are sanga nchire bale gutira. Echinde arabange gutira. Echinde arabange gutira. Enough take mugambi bachire babunde ekebuli
ba rusirikeli because I have some videos and whatever sichokoro kigite na install it. No muchandondo yo bakubuna na mrumwa. Enyumba nere yo akwerese alingero urali. Ebagoteba enyumba eyu eyagache tuna magina. Oyore my dad no anyomerete. Mama. Yes. Emete ya ruete kurusobo na mama mwabaka mwa amabati. For a story ye nyumba for more information umuntu oranyena nebia my dad. So ekeranye tagora mugakoria gante ebiye motebi onyoro tagoire ro amwire kwagacha nchetimbwati eni shida yo kwagacha mate yako materials yechonsi na ayo korekende kiora akole anchetingole tikende ngacheke mambie yunga manyaga gweta nkamurangeli nagote ntuntu anya gwetana. Yes. Ande ntu anya korama kamurangeli yankwe wakiri agante wakiri byanga mteyage ntunge nate yuwe na dad koranaki tegere rango agante again ekarona mugoli kento gyokangira nereti yando mate yanga kresi enyombe iga ateba nateba ni yae igo nyombe iga ateba ni yae teri yae echialenge ibere naro arere boni igoro yae yagachite. Yes. Naro yaringoro yakare igabonese atagorite aka install igabona bwate project. Bono your dad will claim ne yae bono yarenge nga kakwagache bintu biri akwe nayo utumike okore bintu bindi byao. Iyata koletebo. Did you ask? Namwole tunara Ngakiatebete. And go tell your dad to call me. Taita to minangake. Usiano ya anko yaona your father. Maybe no mumura maybe tatu minogote. Atabire nko muturetiale sana. Does your dad share the same sentiment? No. Ngagirenda anko ya kwana ye. Nkieke. Nanjamboni ana iwo na manyire. Bono renda ibuna rende mumura bo muchiwe. Igitakeria. Ekaro kuligireria obulimo maybe now ngetakiri gutoko. For security reasons, yes. Ekaro kiabege tutinarengo. Yokero purposely for security reasons. Nande yanko yagutabu ati problem tate birita yeto. Ta batebige yatate bitakanire. Yeah. Inki ekaro kuligireria problem iga so far. Is your uncle right or wrong? I can't judge that. Yeah. One so far stand here on a asa lie stand here or asomuga kagotere kite kiae onyona kikia bero muchando nare willing kokerusio ororo akebekese bakomote lakini in first place number 1 barosi bakaru enchire yuera atira ko etache kupara na ndeta chigetun una bagote aba straight teta kwa na ande bogeka na ande mona chebu na kemuna chete ande mona chebogeka. Second thing ekiagote onyore bali gete chi minutes echo 2000. Yes. Wenerete was share among them. Oyo no mumro monene oyo nanko oyo krokoyuro oyo nanko nyabuto oyo na the last born maybe na sisters baba aware ekeige twatege tokoltega na kero monto ngaki ikerata gekane kero monto na kebwate na bago produce on the table bagri. Yes, mugaka timatiko siko gule mwana gubna kwa oyo otebeke maene ebinde mbira ko ngainiriri ne nyombe itarengo enyombe meteruete sobo ngina metero mabadi ya claim na ya isagorete mama na ya mama angete ekere na nyomete na njaga ndebi na kiriba onya komenya town jina mnyete town anya okara anya osoma school agande na riba gonya kobera akari tukwa gache nyomba kwa nyomire akangama bati mungina kangama bati abute nyombe ya gacho akangama bati ya makuru ekinyomba kichinkoro ne gitirisa ngabeko emetero ndari ko ngaine bakanywa ne community emanyete emete ne yabo
ekere naro rete nyombe imbeke ground kiane ina motebete naki mumurone injure ndoire meteria ayoire metenje tari yane yarenge to aganjirana aka ne musiko mbe mware gabuna bako pea witness aganjirana ando uja ko ikagati kabere ando gukanda tagiti mete ina ando ukira mabati bono guchisu guchi mabati yero nyakuruga kuruga bakesinya sai mabati na ya mama ne chitrisa emetero ne yabo bakanyone community emanyete na emete yarwite so abo bunyamu kero okay nari tina kana mete oyo motei tara kana na gatebete nyone oyimo ko nwara oyima ega na igwete ekitari gento kia tutari kungaineri osikwe bacha mwaka labda nkubuli kwenye muigwana nite kuruma peme kara baibuli bali ngongi nchire yetire gutira ryoka na kina indi mwachiete kuna chabuo yero guru basi abutari tu igwana ntari ni yari gutira uma ne chibutu twari kubwati chibuti kulingana no guri mogoko ge ntutu wa enta abantu bayisikuru na kinjutu moto bwati stali ntuko bwate ngori to kubatere kitena ki ere konyoro yo mo gwagajire churu gurari utu amenye twensuru gurari bono bakamanya kote tukateba na ki totebi anga garaba ko jina toyana to ko to wa to bolimo tukamanya koteba na ki bono yari cho eri ukagajire ruguru ari na kira tukamanya ko gatie njira tukagatira chibuti kirenga chibuti twari ko bwati kogenda bono yobwaka tayabona chire tali kwabo bona chine chibuti cyare ata ko isinande kangobo obuli mata kanganyane nyombe chibuti cye mu mumura mane chijete gocha tukarenga ina kitu ubachake ba yikire nyumba yaikire kare yaikire kanande chiko staguru nyombe njara abasana matuka tali make ange myaka usen 20 ikamaje goku tukarra yayi chibuti ende bano abantu nabamo dibamo ko ga chibuti cyabe batigere kanga bona ande enduwe ya nande jetega inyombe cha kwa affected ibono uminete bateba nga aigese mona chetero guraiga chibuti chinchi ere nari compensate giso buri mubwai chiro kinochire yani kiro muntu chibuti nochire yani ga tali nchi tali wa bona chire ine chibuti cyari ko ga pantoro chere bagateba nga asechae ko chirogoro nande still na butoire ko chamate buri mubure bwai aminto no twarenge bakanywe no ina akiro yukanga eitari gento tali nchi na atetenje gweka na here ne royo uyu mumuro ne ro tukuri tamoga ari ngoro enchire igu uyu akatura enchire kamanya ko tukabega 8 feet bakemetagara noere bakabona emetagara noere noere nkonyerora muri kijana eno manyete ngarugura bwesenchire tete gugeka teriere kwa ino ne chibuti chiarwetu enchireto kombo naye kwegure no na igore chianke chiao chinde ngakikiri mwana goshana bara labda babatei guseke ne ine enchira guse kwa ino anachire kinanya bashia nonde umuntu natende bashia na kumugori okay about nonye ule mawanya all right no mumromo okay buna togendrete ne story live kuruchin seme chigachia umugaka buna ndega etore on camera nonde na mumromi no waiga ukorera mangana mange sana igoro ya sa igatima itinga bako eresanga na bomo chandete kweli tima itinga igako gero chanda mumromi no my brother na muguro para sa I got the chance in that half of it lakini nende mno mugaka takungaineriria kera kungaineriria ntwa bakaba etokoleki however that's not the point. Let me clarify even to kitakuwa nabo yes vitambatana tina kulingana na story, the whole story of it. If I rewind back in more than to speed, understanding where the genesis of the problem is, was where it started from. Nero lengen kabu ago tabango bago ntengo mumbo at 2000. Abu available once no balenge arrive and they're sober minded. Tana go produce any document. Okay, 2000 ilibali wata osibali udimaketi landi oturaba murafo baraba ba family yonse bana on sister no jali no chire tima idea tana produce document ekorokinga ilibali dental kiki barabali ngo ngaiba bekerete chipi concessions kango kyagera problem yeteyo aligo
kaligo provide but then since more today Yes. and then warabu mo ora na baku baira bora and tigale the document hiyo munyale kwenye weka into record ekoro kinga how that time gero muga ko lengo manya no wole no mungina ngakiba tete ngakiba bege. That's number 1. Ego maintain is number 1. Number 2, take alinje na kiaga tete tu pase kimuno mwana era sirina abaya kereba tete combat to ga kore compound ekabe ko ite kiama go as pase kiama ne kiaro ega kero ite ko be kuchita kaibere and kia and down ngeliko mungu umongina requested before she pass on. She requested a compound ya vero bobe ota konye nsakiwera ya aniska okana romo ndo sokre from here and there ko manyana inki asayam para that's the case iran correct nagache no that ekrenale ntachi bundi chia gache chia chakwa gache gite kiau o yo manyano ikarastabu iga imogete ma benechi gunu chia ina gacha nechi mor nechi bedi ucha ya even take grip akaba funded ne brother ne yerega akaenda chibuni gabu igaseria chibundi korumba ikora chegita akama utero mongina isini record kera is on video and recorded agatureta ni mongina wana yata na nsingu mutureta ni it's fine agatureta ni mongina to bwati kende ga to bwati ese ya mongina gara ko bona ki inkendo ko boli chibundi kichiko kwagacha nkamorich ngabiti my brother yomanya no yo ramu nkamoboli what is going on eiteke egendo nakora yuka no kurusia mabati ororo na beka ichuma na matobol a difference cat move tige go chianonzi usembe ngagache asanga adani asali yare no the difference exchange of material given material I had to use force and that's the time I produce na the sung ke la supervise egete kama kwa gacho wakora mana ya kaera akere ite kiawe ku ngotra isi ebungo karabiata akaiwe ki kagera tali ni access space ya hotel yone point ne ringa kwanza ekwata gete ko sekiwa mongina like ite kiama go gekonya kugwa ganche nji at least mo bekere gento kere permanent asa bantu batali konya ku access ya compound. Yes. Okay. So ntamoe akaiwe ke bungo na my brother ndo yole ko getum era akaiwe ke bungo so that but to still access kiro ndo na kanyere arrangement is kera disrupt any arrangement is gonna ring no ko weke a modern gate ai to gakora karana to akora amoga ai ko na basi mekirabu compound ya ninge ndete konyerosi eken kagera muna monyeroje maybe kill some weeks around compound nja lenge ata yange maturtura ndewe ngaleta abantu landscaping bana cross a bit by bit ekeba rost mo inoga sande no alenge tara that complain one yeki nande kan konta de cross igara ne ma go bekate kapros ndera compound area ale tre problem jengo boli na ki ane compound ya ne jengo cross entre a uno weta na bo weta studio so gotira ho weta o manile go jo bo kilo ma bio botuko olande nande te se mugun se ticha ya saka bwata ko oya we gripe kenda tena kero kyo ko abaje bagata ole giti kyaro urege ke muno yani okaga na abantu bacha bubisi batagire ko buna access ya compound bagata ura ngorore gripe ke and I wish mo ke proper yes muna agosel baka ago pali kwen bako gitago ngo mona ki ekengi bono kwale gokora ni mwakerete na nje simbi ere tali kwa ko metambo na say this is what I'm planning to do na kiroje tokora kera especially negite ke kera ke una pea kera ke alko agachu porque monde ni na ni to kwana tenga madena ki ke kero kin kwa agachu permanent na ma bricks anytime mura atake access na bo okay ya ko ke be ke kando once we access okay then kanana ndo iguana nete itos arrangement but kera acha agu ke una kana kero ki ta bungiro bose koleki abara gwa babogete tamainde
akageita kweli akagetagura akabekansi mutu como boli daiko iganiri ngachanga ake umugambi nanda kamakuru akaraiba katika yaba etika yaba itali gora chasi me kuchikine chikusakiwe compound that echo chasi me kitu over 20 years ago ibona kana nachiroche neli bale wato bone mo naroche na ejeteri nchinta vieti to anything neli beberi weta boseneri koli weta yes ejo nshakala abantu bakabeka baguchira binse bakati ko boli no ene property yo manyane akirende nje tinchizo kora kene ngarangiri umugambi namata bigenda bakali accessing situation ekwenderi onga ritibuna ki what the way forward nande ne terendo mugambi nachite bako e chief e access e ande nachite takini natemile kumwakira tindi komanora okay yotalenga ndinga tangamo nga simia kwa kateri goswa na kodi munande ndakana ndeta kwa simia ngamwa isimbi alande na mwakere teri goswa amde okay katuganye okoleki asoko manyora osito kwa ndabaka umuligi mwana kade indete compound ite ko bengenje ti property njira which yambe njira which mboli njira which ko konja everything in number igabo mpara and anything can happen. So the reason ya go ta go ra no go ta go ra ai tie gen de ke gima ene ko ira ni ni tika ya be tikara na kia nga ti komera ti go correct ti do and ti we kra chigite era nchi what any interference no we ta kwai yes tu wa mata ka go kire mugali te yera ete ke asira le wika ka uro ra we ti le tma ngali tmachi ti ke gali ki era ete na go chau na le go kire so if pi na tell the reach out in a diplomatic way and it was the chaos but instead the brother ya college ya ignore but then the tadi ya want the brother na ne como engineer mna ya madabi mna binde bija bara usimuna ndete na kimo muroma no kwanire njevana enonyo kwana they never na ko twara ni katesi yono no ko nte bina ki ekengo koratora anyinje na kire era ngo ko boli ya gende dedi bando keke ba and that's why I am justified waweke ba on that kagera indilions ningo tegera ngo ko boli this is the way forward bando keke ba ngagenda ngachi ko diji be ni my uncle ro tiale ora hawo yango ingo kwana ne yange iba go tumia ingo kwana ne era ka ni million simbi ngana ro wande naki ai bono ko to ko ida America tuli ko tatera ro ko le kwele ngo boli America ne ngai ya ru na America yago ekingo boli neke ango boli ore ai balene kama tena ki nje tinali tiko Rwanda out ngan kwa chibe so manya ko ngancho tegere my song ambutole resi ngahola ki ane ngaite channel ngabolo na kwa ambutole resi mi yona liwaso rungole ndo mota ketenta mere tu ene na kingo baboli ambutole resi mota tiko tegere yes ngole ndo mota ketanta tegere so I will go the route el mogolise. Okay, jenga batia ngane. Ngatimoka. Bachi otebiro yo anko yo mai prate yeren sa. Otebi. Oye common land ego tiri tu. Baba mo bana ose oya mo ke kom. Ola yo kasto. Hello. Takeret. Omana Kandi ngege ta ali ko ringi wando. Ike kia bro. Andeliga. Koranga network kutoka liwa kwa Nairobi. Maybe a network koranga kutoka liwa ku bwata bia. I want to get you well. Okay, bono ga konkole ngimbia to. Yes. So awe common land ni anibaki otebi ne common land ne ngeli ne common land. Okay, bono so far I likoli liga paka segita kere. Do you agree ngane common land? No, I don't agree. I can common land to take over one piece. I can buy the water if we go to 2000. If buy the water over them. To one thing about it, I come back and try to get to water next year. Was it 10 years, 30 years from that time? Common land, you can buy a copy across the board. And I buy a communica, Kururoche, Bakaro, common land, you minute about 20.
te watu asamo na ande bona why what a common land at this point as a common kana ga chire common enyo be kana kana te ndra nyokora mondo tayo le ko lent problem but bona e kana na ansi ko ko development oro e binto bi achire binge bikobolu. Aside from that point. Okay, before taragendera ngogendera role I'm sorry go cut. Ngai bono batakire baete baka access chinsobo. Okay. Access mono karaba ikitoroji ngweta kanya bale nguna bale weta ikikama bati keroni nani. Na be kirente YouTube masti na baile ke bunguna ki na bo weta ko ngana na ko mo weta. Lakini bono ba change batake to bone para bona batake weta no ko goro ko nga ba weta. Bone para batake ese ngachigali chiko minyoka. Ekare ye kiringa ne chigali chiko minyoka imbwat issue bueno ato liko roche aba mramos que to no engine ta access go roche inte access go pa getun me kali ko lilo no litire comunidad yo be ka iko fit ko ruga pa ka ganyan 12 feet e chibata ite nyan 30 feet e chibata ite whatever feet they want. There is a way you felt. There is a way you felt. There is a way you felt nga ebako misuse tia sengencho ya sai igoga igankwa go bagweta sofa ngwana bawe yagera asita iyo ekoro kinala common land nature olirega o iyo lensau kanga go kwano ko bana document chikoro kina this is how we did telling and this is how I want to be done that's where the problem lies. Okay, na ntinje dida bakani taeta tina bakani baro start common land lakini kwa nero si peace only on my land a common road yiba gotewe ko ba across the board ko rugetunu bakaro talinge etire ska uone ande ma oyo manyano chiro butoire chayo rabire ine ya mengi maye chayo echaye ino ya rekere ba gwata ko gando ine talikombo no kombo ele yata ete access to boy you can go, it doesn't matter ngane o nkwane lakini kwendu wende takora ne kwendu wende takora na kwa yeto gukuna na no motor bwa yo yunale sabu to gukuna na no motor lakini ntekere we kanga ne bintu byana ira ko roje kala muka akarabiye taya baga kora orabiye chaye la ine ya mo tabu kirokole emufiti ebyata ete oyani de chividio tumaro chigora abantu bale bago bakora bigutira amoga italire ero nanya simikama tomorrow amoga ikonye naro ento ikonye ngutiraro ingigia sale ke bono ba utenilando oro ochakire kora bara mbaro timbara beti bakamoga yi the pain injenate na rosi ero chamunata ete unilaterally neti wuni etitiare akore kwerende osali igon chikingo tena se fence onye to what a common land you na moro ero roche paka roje but get too straight etali go ikebo get somewhere but in a teliko that way I will forget the war will continue and it will continue in a good way or a bad way but on the kind of strict road 12 feet I don't have no problem up to get too straight telling it awunko nesko leke se cha yana and bana chabogeka those are letting back on 12 here na 12 there those are 24 feet they are taking from me lakini barabu nan ego kun ebiao so ngaki emosena banero yo lensa uli take it emede ya yana kike ta kanye bogerera awantu ko uche agai kakatira kone mnali onye ba kuira ni nyamo ino yo goika babe kenya 12 feet the battery as long as I end from down up mumro yo meno fast bone yo mumro monene momenyete nera guchin semechu obo amate bua go nera ngakibole ndimba gondita yo mbate problem na aba wate problem na ndimba nditale ane ndana go twa ya grande kerengo kole enta consult them aina na ko ragendo ndego consult lakini barabu ya bawe ka ba korana ki ya ningo tabokra na ba kole tebi ekrena ansire go tirigo ya bagi di holwa na ba go tenene chi me chi so ti jabo go janga ngana asali but kera ba ko bikor o yo len sa buta na ko mu kesi no even one day ana kere bo sekena ninta to ko len teke mokani bo senga timbwa o mojae to ta itia magendero rae na bate ba ga iga to ta itia genderere
kuna bona atete kwagacha tutagiti wana tiango taiwa naso kwagacho isukuti hata na kinaga na ki omonda mongo amugambo yaga ndete kogota bwe otakire kwa forget enyomba nane nyombe ikwagacha totakire nyombe enyombe ninche inistigeti inche mbachande te igoro nyombe ya na ki ayora amenya mu musacho nde myake yonspi noche nyombe ya tago le tama bati yangerera mabati enyombe ninche na agaje te ndo manyene era taraga no ko nyoma bona kera no anyo merete sege yani ekeraje akeraje nyomera gwa kama to kwa gataka nomba kanda tito brate ke ate nyombe yi para ma ekamngani akamenya omenyere nyombe ma da wiye brata mwada ni 30 years mabati yote mabati yote ate okay mabati magarati omenyere nyombe yi brata mwada 30 years nje ngona koboli kila litu kuna ki ayabona ndi kwa nala muraba nyomere mwedu weyi abamenete n'abasubati ba ndi ayo to kwa gatalende nyomba yaho na rete bera na bana ba babero murana mo basomba ni mwana kamenya mwendu inje okwa gacho kuninje na gerete ko ngoma na kila litu ko na ba ikana test my brother kana everybody kana test na inje ngoma na agacha buo na yo bero obeke nyomba nete no oye omulendere ko mulendere ke nyomba ndite lakini agache nyomba tuma tena na hinoro inene tinga prinsipse no nditayo komani lakini ende aya kuibuira abamurambara abamurabonzi bacha kunyomera baka mwe kwerende so enyombe yi yamanyo taka kwa gacho ndigo ngakinda mutakira amabina ande nite ngasi nje insiete tie nyombe yi gore ya gacho so you are the one no igonya no kwa igonya tintage tiagende anda mradiba ni como finance aneta mukibuango lero so ida nizimaga akonya batana nyombe ya mate ogolizie nduwerere yanga amugolitine yayi mazina ki oyobono muntu yokora kana kiri asare kirekero muntu arana ki network tima dina network se nongi wete igobono muntu mutakirita maya naye anganya kurumwa murumino atoke boye yes and you kana nane nduwe nana mu nane tikasi stage na abantu banzira nyete na chibodi wabo nje ngashete na ki gagacha mwabo obero naba muraba umumura na America umuro inki ata batagachira babera mwabo bakone komigirani tikasi njabo kere abanyene nyumbi bikara bakurwa mbiko na bakura like for example matanga munale kumo binasira last time abantu banje family no bayenga abara rero ere no ega asidina mana ba muraba na bakungu ba ega bunyomba para ire bakauya bangwana abaye so ebintu bune bikara ko boli go na boli badly na nje tinta kiri ko boli na nga go na boli bobe ngwagwenda ko namba muna to ko kwane yende ko to kakere endu na wana na boli bobe na nga kango tinkwane but let's talk it ibakere let's talk it like obesibore okay abana nti bamwe wono nimbwata mabolia abereiga so far bono wikiraiga ngobeka ngotiri alinga materials igobono atakira tiri materials kwago akore osieke paka kae kero bintu bya bangir boronge mwaterane ko roje paka rugoro enjere maya ko common common itiga ya tubono iga kagera nyenda ite kogita mbe kenchen ko le kwane nyane gite kinawa tadina no ne gite keke na nyage tumane to tia se common land gita kire goika mbati problem we get go down as we speak itamobe ke common land gebe ko once and one for all porque tun pakaroche ndu siege teke mbe krese ta kire nyango beke woro ya na ye na tincha ko na le me kone down the road na na problem nero okay bono no ara amangana abana to kwana igana gotegerete ande bone batie ne riatanga mwanya gukwana ase ngakie on CP akonyoro kumuturete ni message amabori ega ninta kumubori akwira nelikindigireti ndole bono ngoko ibaja ase nje no ndegaiga tigamwe simega elio omubori nera lakini inje ngo moderate oya watangese bono nagotegerete mubori anga mabori ndeto mubori amabori ayu akwandra allegations maybe otari gutwara emotions nera irani togendera na liziwa ta ngo chaka mubori mwara mubori nga ekiko ibule
ng'ayoroche mo aya bono naigu nabwatire bono goikeraga ona kwakwanire ng'oigwete obwata amagoso obwata amagoso bono tinkobe chache sanu nkwaiguna ki nairesa my side of the story naye werese yagorende mboria maswali okwabatabinga okong'akera na tindi gokoigwera na gwata bana machikoyo gwakera tinagotebia ekio egento keronkeri naki gwatebire nayo valistete ogotira okwo ekera ngokobura ende borongo embe igoro ngoetire ende ebikwende ebi embe igoro ngoetia emicha bono konyantara ebanga buno okobura iswali mweri bwana konyora bono yakini bono ekera gitege amagoro toroche ine enchera footpath eria ito yagotwarenge gotira togotira bono ekera gita ngomaete ngegarake rio twari gweto goeta amagoro neyime buri muno obwaito abumbo boroche goikai goikrabo ngikiarenge so difficult kombori kera twagambete igoro yegita nga egoika that time ngakwera okenya kerikiaro na buko getoro kebekensi ukaiwana kera yegite time kware gokora your development bas why so difficult jotari ko ngaka na ongakero ombori na ngaki onta yegento kerigekere ngakitogo kora lakini instead omwe mukambora mukanda maambi mukatago ligite mukareba katika yabo yabangicha bwate problem anyway ndo irana ise tukwane ngora irana ise bano tukwane mbuya tore ono rende mborariria na twaigwananete na ngochaka gutiria ebinto nkoreki ndusi morekeri nekie kwende kiarenge twaigwananete bo. Yes, that's what I'm saying. Still, I'm saying, and yes. Aya, egaikare mburi gatwe nyinge oroje materials oroje kuruga agana saa na tobu tugakora ki tugaratiga goeti bono egaika riri ntaraji goeti ntaraji nganya ndo mwana uyo obeke bono gutaka tweta no mwana nkamotebende okay karatiga wa ninguna karatiga kuragenda abo karatiga ogwata bana ki nakoboliga ingikyalenge so difficult the first time kotara itna ne material egaite kitoche okerusi ento igwananete toke togoreti ne mana okebeke kando oyeki ay material chauna wata ete ko okoro kiran which was fine but instead tokoletibo tu okanda as far as paka bono karabichi kayaba no rojo no rabichi kayaba echi kogenda mun kayaba echi goro jasme. That's my point of contention. Tigana kobori atari gotira no twari gotire njire yarenge mate tokanyira ni muina ate njira yarenge mate ga mumungina kenge tokanyira ni yari bakanywa mu murono arenge okay common land tari common land tari common land tarigo obwatete bobe tari common land ikoririe itu footpath our footpath of among four brothers nere itogote tari common land teria igo o mistaken it common land teria nayo okebeka okebeka bobe footpath ya ose na benga onere common common yabantu bonse yo batebanga ki naga this is a common land na mawa nere ye footpath nere ye korokwe footpath rende yabantu bonse footpath okay nere bono nyebeke na ki nyebeke nota cross the board roche paka getunu noma inyo kontegere de tumba the problem nyebeke nyata ngo roche paka getunu kero montaru e fair share obeke noche paka no mwaro ko no ebi kama obi mwaro kwa na mwaro ko biaka paka gesona tumba the problem as long as beke gende kabe strict nane ntoja ko mangana yange tumba the problem nande taiti ngo kane onye gende ko ge kora taringa ko tarinja na ko tenje wieka aye karatiga ndagete boli rende limo kimote chiguni rende chibwate ne chia guni nchia na abantu banka bamurabanka no ara chiguni nguni kimbwate ata na abantu banka babeneri abantu abago tusaidianza muntu kinarende atna kwa nende tekizungu hata kwa isi njinare nanya 40 abantu babega nanya 40 abantu babe no koira na nila okay bwana kolenda bantu babe yakera kwali ko buye sirimbi timbube tunga tumutagoro bagoga
no maete sababu yo kubugia sirimbi tebugia ino kubugia sirimbi elibawe bakababo koni auta kubwata ma wesa ati kuna abana bado abantu bagojo no maete sababu abantu kwa kubugia sirimbi mbara bakana na kero mugambia to kubune sirimbi nyewe sirimbi mukama wanza utuberera sirimbi mbora kwabuge kabugia abantu kwa kubugia bacha kurwani family abo anyway bono alright bono tiga totemeko goton down to my esto kuligeriruche so far mumuro mino nwara aeno oragu buna mumuro mwabo mokenande ko mwensi ndo chenga mubwate kerumonto na bwate party ya kumusira inkiora de mumuro yo mino gaiga nere mweri baganera ara kwa torago sento cha se consensus ire consensus inde kinda matabinek mbora bachira as far as you oriented abagambi tana wota agambe mukani usito gambe ne ase prata usekende njengo nyora abagambi bachire batire bakabagambi mbaika bagatana ki nge compound inge gite kinomo no tebete na kebe ku na de go kwa keru suworo ngata wese compound ne yo mongina ne mwita ngaboli mugambi yo ngaya ike kababuoye agoja nani ngai karansi mongina kamulikere wiri eya maetere lakini okaba abo besa gete bashi bana bara wita ngai bona kibago kore gento pako mugambi buye banga nabe gete crown na ne kyago kwana in the court of law eyo rie o koreto o tebet anda on ekiwe abandabu intubu atieni problem digaba ateri kuru chepakaruro entere ebe yere common party mwate bilibono te na roka na utumia yeta common land na kinare ko litumia yato party yato kuru pakaruro diko libe ku kabisa amangana yer otherwise na bodo ko ga referee baka and ford mchengoro kibona lenta ange document iri nya budono te ambo ligas ndange document iri mwali gete na tata sabantu bali balengo nonyi wata noera noera ndangole ente document noera na tingo ko boli ndo kene ko boli ngai kwanya olete time orangere ti abantu abaye bonsi bimwali kwate ne kwerende yo bakachengo nona ro chali chivu ne sabu chivu no eranje lakini tekera ngo barangire bacha bali ile problem mba wota because my didn't go buy any token ni ko ba bese ndi anda uti ine ile problem to bwate na barako o karangire abantu abatege tibe ne kata siko akali no ndaina ki aye ndurende ngendekera wapa tegana kibono kwake kolete lakini mukalisali because ne duwe kweno my demusema no kwene bide wa kora laterally otali go take a second to tinanki oyo ndara muboli mwakere no akane bosanda ame bosa kwenu no kebegete ngenjeyo nande tumaite tuko kinakorama message na batoko tira nango tire sebe kwende yago kera kera kwandire ko message tali muntu ngotoma yongo nyetiye sesimi yagi yamukao kera yago tiri ko WhatsApp nani tiga so mongino ti message chonsi na mwati buse tione message ndigete personal kiri mwachi mwa mwete ko tireta ko je mitandao that is fine eyi nywe nande ba otokira kinga ninche nale ko chibe I don't care lakini as long as my thing I didn't do it nje message na utete mune ndugu feud onde fa mtete ita kwa feud lakini kile twale ko dili na ya ko tintueka kamwa ko titumba ko timdanda hali tibe kororo nje lakini asa na ti wana nene kimwa mwete to cha arabu abantu bakole kwa musia lakini ali kile station ya ndi cheti out andi ba ndi na ubandi cheti out nikawa okay waje nje naba na ubandi cheti out nje nako cheti out nyana mumanyi muri yo mai ya muri yo mai bono asengencho ndete tokole tosoya sai ge tonyaligereri igo kwa mwanga bono anya batete ko ende ruti eyo nabo kwa mwa gutiri ko yana barabo ba ko tipaka yetu lakini ba wata ko no kana ndo ka ba ta ko ne becha ayekero ko ba kecha yiko nero ukura bi amoga yo kwa mwanya oje na mwana beti amoga yo na ne sala cha tira biri ino ngolimo na problem ni sikae aya kwa taka ko tawo le tuke ya ana mata ne tuke ne vacancy e tuke kere kwa ga tuno mo
Engonga ngikata kwa gacha nitubia no mwata ko bitimuli. Ino muda yote makole ebien. Bono nimbwate liswali lya mwalio. Nimbwate liswali lya mwalio. Momoroyo mino monene wote ango engineer oyo. What is your ngaki kwa nyango tema go solve nere kera no mora umwenzi. Ntwana go solve kene kyango chikomobolia. Ote batamani tia yengo mobolia. Kana no tumaka na mbona yo mobolia hata naki aitinya manyeti. Lakini woto kama yaga o instruct yo again to what to do. So might be the problem ekaro o yo lensao ya muto chiba sangwa kanete abantu bali bachete gari naye teba na wakanete sabu kwana naye inje nakanete ne ro wakanete ore twa inje nakanete bakke message no inje nakanete sibe ni chiande inje nabalangirite ati no bomaina na atagetu okay nota ite enjera kwa ninja enjera lenda ukwana mwate roje te bwati problem ya nenda mubuli swali mwanje kwata ko roje paka ruguru street una kwereza ilimonyo olenjirire common nere na tete ko irega roje oya match aya mangana roje enjera street ondi ta yotambire na guchiroje nyone ya bateana ngo isiekerere geita kiria ge kogenda dere gitujimwa mwendu gwe yanene lakini enjera street paka roje nere ngani chifit Jones ko roje ere na ina ya tu abegete kukale ere no ere tera batambati bone sa mangana ari niga aya nyonyo gutaka bono tu ata gutira no asa ni swali ngane moira ni se ngene Jones kuni tibata ndo wana ko tigaerese kwanza tigaerese basi roje na go tebiri tebwati tatiso mbona no manyete baba kondege mate roje bakogongera nyonye ni yogo tebe bwati tatiso nyoe bono gwakani ya kwa bekire gita kiao tigeira ne bono maega agende street baka getun ntutobeke chibuti chiria eira ne maega aga buri muno gweito eminyoke straight baka getunu St Paul school tokorere ondi tara kan chibuti chiri na chiba 20 na chiba 50 ete se nyombe ya maega bono egeita twate biri kiao getikara nande tiri boke baka roje egende baka getunu amangana inonye gwete amaya gereria minute maega mwago bono esaidi ya moina eruga bwana nete moina kiwate abegeita nambo ogere mo compound ime atana gwata na compound ime enago tena geita ngibwati problem go gesuki get me clear okay geita ngibwati problem go gesuki I can remove the gate as long as atachi video jinet muta ite chirenga ine chigo tiranya 12 nyantati kibeke but kitire all the way baka getu ndu geita na bongo ke rusine getu manete out take it out no chemo swati minokara timaitinga no gani como kwanera amangana mwakwanire igoro yeri bebeli nje tindo che sumu chandole na jitanga kwa na master akandeinga moiwana nitenga in any case koko chakwa gacha geita kerike na bakorusi na ndoirani na bantebeti na ene igure gwakwanire boibo bono nje muchando yo mogwata likori mokore maga ikanche bono orunsinyire mangana ya mogo chigoteba ngana ade muchigwata likori ngari be 8 feet korupara bakagetun nje tindo chigosnap na borire atina borire tokutigana kwana nje bono tindochi usenebe of course irende batebire na borire bono aya ni school master na role nkagaiga na ro take care of the umochi inki amangana mangi yechi simo kunya kubekera mwanya ko involve mbaka bagambi bacha gosalia umochige sakweki omugambi noda kia nduri kia tumegete watari kori sakweki batima barire miriga na gwete chioda cha bandaba 4 ngabana likori lingwaturire korugesa nagesa korumuna twakina gochaga genje meta abana basabina na chuchi abaramo konye na abana abo bakinire mwakinire bagwaka chisimi batete gosalia omochi do away with them kora abamura bamino akera na chisimi mwakwana gento mwaigwana tikori limo gateba nga ligenda bakagitu nga iri guchiko genda
bwatango iga master na Castonio Mino ati oya atirie bintu byaye ikigari na mutata rikuri rinchendo chiri mogotana na rigenda rugo atirie bintu byaye aiki gari akora gacha compound yaye agite muaya abeke nere compound yaye bia na aga iga se mwasaliti mwa district bintu biga egeite kege na nekeiraniu master nero renga aga ebintu arende omochi mangana mochi gotana mwate makori kurgetunu baka mate njetindo chigo sengo chiar ko waki. Okay. Yes sir. Nere bono tiga kuiraneri una kwa kwande. My brother, you can respond samangana you. Bueno, mbu ya sister kwa boli ya buna ki na injina kuna manyete no tura wante gente kama chindu kwanza nje to begin with na champion na acha ti to kwatra na to kwa gata koroba inye ke tura mra 4 omo ayo maire koroba 1 koroba 2 3 4 asande aben to use batinga na rangu ngai iba kinirende toro china abu ba ko tangamba tete 2000 nje timanye tina understand ko corrected jena na komana bolo mubumbu atetu eme senega niye gota ngonya nyora echete na manya ko act njena na komanya bindi konya na kinabo na kikonya na butongo etarau wesagesa muna ba atete no bona achiri nande na kibachi go ntruga na ki omona cheta na ndi mona chitaboge konya gende kingero njenda mani tamayeti bona kini kibachi ba ko tabanga common landing ngo tutagetenjere go tirang okro monta access to access you for one person 2 times you access one way na kirende kibata iteri koreri eri common land chikale gota chichaburuteje ebira kitabya no me wherever ne chikale cha Hollywood titire ebe enjere ye mo once and one for all oru ne takira wisi koko wawe para bona ambu etire bakale tunu street taringa ende bogeka na netira ga wisko na ndike na cheta yo da mo ga kwa manole ga echa ya chete kora binse nyota na roche echa iko nero oyo kono oyo gotora teatro solo mbonora Caston teatro solo bwa mangana mbono togo teatro solo bwa mangana we are solving when we are talking we are solving teatro kati that's what we are solving sanko era chira yes bono ngwanjera na more master ngwanjera na more mangana ya tali abantu baguchigocha nande gucha gwata bagambia mo kunya kubekaga abantu abaisiko noche batete bagote na batete kara baringe na oyuru na master na tata nande ngwanja more gento kerikeirane yo kaiga kosinero rengoro mweti bintebi motiga mangana yo kona koinu bori bagambi na abantu baisiko babwata mangana mange mokali bintu bino mino motiga mangana ya makori ngwanja nabasaba master nabasaba kwanja muri mutige bintebi mabo no bwata ndai gora no bwata muswati bino naro kondige kumbe bintu bya firale nero kolega nteto muswati bino naro lega na tigangara kwa mu maito kara bwata mbe mukwane rangu halo te bango ni muro yambia no tegera nae baba mangana ayo kuno kwate kwanyaro nkinayo te komenta tonta de ko comenta gabu etinare ko baterina nduwe yana yes ntoka yekara tunane tutaitaru mu abande odita yo mosekere nchera lakini amana ayo bitina kunya korwa do mwana mu murumo abo korandiria bagapi oroka mangana wa bakara taro takoni moi wedra kini soka awa umugambi umugambi yo agatwara ina common land umongene na matebeti ra manyango umugambi no mwana okarengale nk'umuciye ande wiri na cyumongene na matanga yaye mbarata tanya gutirangira kuri umongene na kweta tenga mama mina ntebeti ya naide mumuro mino master nero bwate simi mukwane rango kero inero bwate simi master nonde kwa naye Todo sigue teniendo más de una violencia. Good. Wani ya tara okonya kolesterol kurwani wana ati grand ziko wasukuma kaston taliga kaston ya lumbu ground is kiao. Ndeka tena ko sekerente. Ala ndo kwa tani amate kana usengo mati gara mo kurwani. Wani ya ababa nyabara kwa rangire. Ndaro komentra ya suko takwa wajirabu.
Abu mugambi yogo tama ba se mugambi kwa ma de ne ne de ga mo de to chuitne. Kwa ni to ta de chuitne. Kuma mo na ba da mi de bo to lisi yo. You come with your own people. Wa ma wa to wa. Ma wa yo mo ka to no de da ma wa yo ko fa sometimes. Aka ro ko ra yo ko ya le ta. Awara ko na ma ya o. Ko ta claro ko. Kasi no ko no one place so then go to make you to calm down. It's a talk. What's the minute name? It's grand to the what I am making in time with the cool. I want to not a thing into a fever at another temple. I cannot never to the one. But you go with fever, sound of one. Abalende, bono singing chinse chiga bon tuma itinga njira kito kora okoigwa na kobe gaiga a solution oswati mino ndena ara toko na boko kamba ne kara kona ngona yo system. Hello. Na tole na master. No, ntoi wete. Ama na master. Muna abana ba ni sana ba tele ba sisa ngo ba tele ba manga si mo siga manga na manga to kwani. Ba sisa na ngo kwa na tena kwani na master. Ya kwa na nti nyara kuma kwani ba awo ta ta kora. Kwani na mabia tiga manga na to kwani ki nyumba. Oh no ba yele a social media. Tinga ma social media. Ere wata wata be kam muna ba ba kure ba. Over mo master kwa ga kire kwa kore. What next year? Mo gonna ki kwa ga kire nyumba ya ri. What next? Ai ni. Aba ba to ko ka ba ba mo ba mi no sento ba isi ba mi. Koko boli nda. Ama ndo nege ndo kia mana ko kwa kende yo ki ese. No buka no tore ki be. No to wa mo ndo be sisi ko ko. Aya, te aka ga bana ka ga ko boli nje gente ke sinini. Nko bamba tole. Inje tali bitina mbwa tanje no gosieke ruwenje na ande njire maye kole ngai ngotirerie kera gitatari mungu etuka mujanga ngingole meru bakole mere njira gotira aga mumu ina gotira ngingole meru bakole maguru bali meru ege ndo bakole mera neke ege tangwa bakole ko kabeta ase ege ite gari ngoto yanje ina re saba ko ko tagole ege kitayaba kero kintu igwana nete eki kiaro goronto igwana tari ege tagoire ege simuire keri kero kintu igwana kayaba nchi alenga alina moga anchi alenga sawa itika bwana Okay bwana nje sister nalgo tebaiga Krochi master wate biringa baitete enjera Gastonia akoramikira eri kori eri tire to gotira liga kamorogoro gali likaibacha bwana master tebirenga kero batete ngene map ya re gotara egaeta gati toro chibuti chiatari chigaeta gati ma Gastoni gata eteri korieri liminyoka korugetunu likeroche masto kanire chibuti echitarete chigaika gati achigaonchoka nande chai gotira nando tebire likori elingo minyoka lire mpaka school yatire lire school nande litangani gatebanga eya abantu bane gose bana social media nje na igubo ya abantu bane likori lirigotira bono njogo saba kwane noko ekero yo ndari gocha oyunga nere chief onero korro muiso komo nene nyamuita atigete ekera achete na tebetia abantu aba na baete oda ya abantu aba bane agu atari kori nande kera aringe gwata na ali minyoka tirende likaminyoka korugetunu bakamate tate number 2 namanya goika namanya gotebaiga ikoriria kana tokorigereria obore mobo abana abaminto korukare ebarengamo bono yaikire okorora chisimie chi abantu bakobeka batete chitokeni abana babatagete gwetaniwa finally ogotera kori ong'eng'a aterete ng'a eamatechana busaigo kwanyora ng'ani ntogochigotigara tokorete tochandegete my sister nari nyomba ekero omosi batiyera ari achitagacha gwata nirikori nakwanirete igoro ya my sister ori nyomba agai nere natagete security ekero atagete security master nere bari nere toshi nere bari nere njindwanya komanya ng'aki baga nkoenda bari bagamba komo bamanya neki ekero egeite keiga kia rusi igurogoro okorusi na intu tutaite mochitorore kana kongweta na una keri mwa master eri mwa nyaro abana ba mi gekora ngoteba nda abana ba mi ntombwate 4
mwanyarebe ngajiere ngaki ngochiko kwana na bori kuga matanga ngaki ori mwaya ngajiere na mataine eri matari ori omanene rende na ibacha bacha na karaki na story yaera bono go ninde to kwana korugoro ngaki ori omanene ari gari so bono gento nari ngoteba gente ke bagochi goteba ngama amakoria ya basalirio mochi no need tiga master abairane na custodian mwabo bagambe ba egeita kerikia mate gari ngo access yero gotira onye gitiaro goro na reri kwende ne tiro torro gotira ekera gitangiete ase in case ase gari egokwamera material yatigerwa ororo ebintu byatiru gotira omarembo ira no mochioyo iga amangana ya makoria yagotebu nga atu gakia stop aso gwanja kwa Nanti nata komentar mboli master. Iko rio tagete. Yo ta tagete mbaka asa nkoro ya ayo munori tagete. Aya bono tianko ira ne linyi gwete. Ngetari enta getari kori go chicken nje nkurunga nsiekereire mate ga koru ngomo nginoka. No katoko bune. Ba kolema. Aya bono egete ke kia mate muno mochiwa sa kiroke kino go chikara sekara. Roki njisari ne pa ka badi roki akasini ni babunete twa inyetie materials. Etaroko buna egento kia manyana wika tukose tekaro mugamba. Na kingo siekerwe ke bungo kiri mwangete. Bagateba ibungo bigachenji kunga kisarenda gochaga. Inkingo utarere ke bungo. Bono, kuna ole mete iska gotira. Njende mete inu mole mete. Ati inu mole mete. Kware ko beke mete nare simo ko beke mete mo. Ega no gosukiga so gotira ko beka kwenda ama yakini iga bakari mari gori so munta ko etiri kiragi. Gati inkio iko meru gati. Sawa, namba tu sina na ngo ko namba tu ama wali muna mwara be kigo ngo chibesime kara kasen. Ama kana bago simikwa. Ko iwana mabago. Moga na bago simikuje kini nchirebe open. Ono kasi. Aku bawa na vera hasta yo bawa ko na vera na la entrada de ese ngoro ma mu ga ta no te sa lu sa si. Ayo bawa ko na mas. Ondo go si awo ko ngai. Magana ta ru ta na ko America ta ka tenga ka ruor ron kini ko ko de la geita. Amanga na ni mo la ta na mo ko na ka ta ba ta be ki no bawa prince ko bawa to stratina. Está vendo que wate. Mas mais que ta wate go asini. Tanto bwana wachire no gwa utaite wate. Kobale lakini geita kirike garokio tikebe open. Ekarengo itie bintu tino. Biasa. Egeita. Kastoni Mike nayo nyebwate boli yango isora lakini ngwete una bana bamino bakwana buyando chenga mbuyato koenda. Yes, ntono okay. No kwete ra kwa tabanege itata ke taxes. Ima akrata ke te taxes. Ina mwete ke bunguo. Ako igurege itekyo. Mune sise ya madavina ki. Egali ninko nyangu access ile yeka sika ya umara material. Kuja egali te. Eke bunguo rende na mwete ne yaki. Adia samende ngoro imande para. Dagara eke bunguo tabwate. Eke buli mwaje. Asamenyete. Motel. Ya bwate. Motel da. Eke bungo na sarende ba chenje tibiburi. Igo ise kwa eke bungo bono. Ne abere igo tayo mbayo. Tagara. Skala tagara ngo togenda one we aba tagara limbara aba tagara te one speak at a time. Bali bara ko gati story ngai. Chinza chisire ko era tokole bwango elio tokole tome to. Yeah. Eke bungo kere kwa na kwa eke bungo kwa access. Onya abugwa salende te wochi tima etina no roli yanje kwa na kongira na eke bungo atana tinda eke bungo eke bose na achire ko igora na nyoli nge kwa be kire eke bungo eke nga. Eke kwa na kokora. Akero go te abuma ata so menye tena mbono obegete eke bungo mu buko. Uno go so ka kubege ite kigo go gesieka wate na para go tene ne para. Eye ke kara ko te compound yuti nye gite kire wash. Go to mochi yo go so umune cho no ne chongo si ko kara go so ma tembo ande ko igor bona since to tagete inte kane access yi to tagete ndai ko na access yi to tagete atali ko ri muna kwa no ta ngo tagete ko mondandi bakebi biko ne chimwari ko le mamo kwa boli go kana ko ju wanse ta nga mo kana ba go sime amo ga iko na nya sime gete no mata macha spend ko renda to ko sime baka amanye ko katatu we wa yo kama ko nyalema ukanyarabio ukalenta abantu abukuni che wo karabi ko yanda
utabule tikende utaketi tikaya becho tanga na moko kwa tikaya bukarabi no chirabu but now and now take check na bongo kebekanse asimogo kwa na arabu as long as at that kinjeji take it 12 bosabe na commentary beka sibe 16 entry go ji Bono, tiana nje na koira ni. Karatiga listen. Bono tinda tito chukona ko kole kuende kera mna mwamu eta kole ndabagamge uba gumokole na kiregendo na koira ibeka liko lilichake no enko pano tiga bano kujipara lichake no jipara beka those 12 feet ko mata paka chu talilike na ndiki ko bagara abus waji ko bicha ya to kora na once and once for all. Bono Gaston Intetor Moswati Omino olina Irobi ora sesi miara ukwanira aye baba kwanira ngo your brother oyo le USA kwana ngo nere Kone yende de como de njengo saisere de kagera babe ege se kita dibo ni ye tara como de social media kwa ta afwe ege se kita ta ta ge ta from day one aba chifu abumba ambarengo ambe ko se kuma ambago sira igoro ne yende kara kasene sane revia ama interest with 16 and you take care na de winning ko be kan that's the standard we are going. Igori mota ete ko iguana bolia wana ngaki abayo bakaro Sabi, achochi. Ese ko da bola. O tiene que que pasa problem. Mata arasia si vive de kuro rogabi. Para se comprende que mata que era andar ko comprende. Entonces, si va a 16, le chocho mo también se ponía para los 9. 9 18 times 2. Okay. I'm standing with the phone. Bueno, injiranere muraje kugwana buna bana monye toko endraiga ema punera timatine ya mwaka ki ema bwene ya mwaka 2000 ya 2000 bueno injire bune tireta ngakiti dire injini yetirete Lima bwenda ni mwadi. Basi igane school ere igabona ere ere e pare ere ene pare ni road yanya cheki nyamusu keroka aya wachianya umeni nere inya cheki wachianya ngoso wachianya ngoso nyacheki ono ikorieli Ege bono ngita kirego toka. Egeita turochi bono ga turochi ne pa. Inkuru tuna tuatire kuru pa. Turochi nyomba chi njiro chi. Nyomba chi. Nije njiro chi. Turochi. Eye muaye, eye mumu. Eye tole nere. Eye nere. Aya. Injire ya ringa mai ga guti sana. Tukanyerusiga tukaje kubwiriga. Tukanyerusie ne cha. Tukanyerusiga abo. Ndebe kabiro corona manyete. Ate tu akanza ni tu ate. Intu tu tukakabucha. Bamura bamino bandi pakere. Bamarenge ni bali tu alenga ngimba tu akabucha tegente. Yakini bamanyete na tu kare tu. Ba tumete representative bonaro lenga ho. Ntu tamba tumeti. Aje tukanyerusi denko reso. Tukanyerusi sa bona maiga ni ndende. Tukanyere kaiga kibu. Tuacha kara yaga to binere yaga teta ikoli kagaenda bake school weji obona igori chinji tigane mwine ikagata bogekaga asega bogekere ya no echa ya Gastonia echa inere echa retiga ikoli ni logo mwana cha chibuti chire ngaine gaiga igana ande mwasimana mukamona ndomona jite tuwa echa mese tu tukanyerusiga chikamesu chirichie si arenga yarenga yari gotira muinuga turojiga kwa enere mate na rogonkwa okay tiempo era sasi ni was no understand arenge ga to jinkuru para nere ekabe nyombe ye tole maegasi ni ekamanya gotira muino gabo ari gotiraga kange gende street ruji ari go maega ye nyombe tukaraga no mochi tigerwa
Tunyirusumaga egenda aria echo egenda emanye gutira bono mu kugendera ndani bado mna yake bono igorika yale gutira straight ngi mutatirĩtie igachi nyumba uri na agachite nyumba rogora nyumba bono Gastoni era agotebetire kurwa paka teta bwenda bona teine chibuti njiri chijenje bono gatiga igera no ngwego mroye na tepanga iga gote bale ga muna chete nande chibuti muga muna chakabere tari kabere ne chibuti cyari ko bwati tata ne chibuti igo buli mokero muntu nakwate bole bore ngaina ne chibuti nanda ata ko isura sonyo yo mate alire because ye tu atete pale taraeta era igo bono chi iga sechi duka maybe nana bera beko iyo mate era uri mate no aigete ara nanda anachire Sakala de anda bodi abunda mo ripato tunwale nga kimwate taba murabata toboka kya mwate tifo omwata murabata to batatu na aba tari ku understand you batatu wale mami oyo anachelewa ngiri gaki batatu wale ngiri yayo no monene omonene oyo chakire nyombe kaba mate para ku mate nande yende gacha mokogotio igatume yende gacha ine nyombe ya Afrika kare tu akabuche pediri kare agaera egeite gekirega abo kwaro ekirikiri gekirega eye mwa magena Gastoni ne mu mumina gara tegerai enjire kamanya goeta maega tukanyerusiga tukachikobe kugwiria tukanyetiria eye tukachikobeka rugoroga tukachikanyerentaga kwaro tukanyira rugorigere echo nere sa muyaga tukanyerusi sa maega sa tukanyeti tukanyigonyiga atirugo eye mwane ntobe tibabere omonene agatambuka para mate na para rugo oyo iganaga omonene oyo Gastoni agaikeraga oyo ninje ngaikeraga to jinya gutaus oyo no yuru oyo inyumba na yama yarenge iri enko pesa ige necho no yarenga abono igantu ariko genda inyumba iri enko ene chai eyo ene mete sto go simeka eyo yuru na inje tukaen tayona ki mata asinaro tukateo to simeke mete ga tree planting iga abono liko tukalira nikanda ya igasoka skuru sentru kunye kiga apoi neri bono abantu mabirgetun na mate nto baete sugo simekeme bono igo Gastoni ere kermo igura complain ikiraga kero explain wetere mapwe ngakiata gitebe na ere bono toro maybe era yani era irete na netire